So I encourage everyone that sees this, and I will say this in Yiddish. איך ווייס אז דו וואטשט יעצט דאס, און איך ווייס אז עס איז זייער וויכטיג פאר דיר. איך זאג דיר מען דארף זיך נישט זארגן, די אייבערשטער פירט די וועלט, מען דארף האבן אמונה און בטחון, but דיין געזונט איז מער וויכטיגער ווי אלעס. איך האב מיך זייער געזארגט, מיין זון האט מיר זייער געזארגט אז ער דארף פארלירן, און ער איז געגאנגען אויף וועלכע diet מ'האט געקענט גיין, דאס איז נישט קיין diet, דאס איז, דאס לערנט דיך אויס וויאזוי צו טוישן דיין וועג פון עסן, זיי האבן one on one, און טאמער ווילסטו נאכדעם גיין צו א אנדערע דאקטער ווען דו קומסט צוריק אין אמעריקע, צו דו גייסט קיין, צו דו ביסט פון לאנדאן, צו דו ביסט פון קענעדע, צו דו ביסט פון פלארידע, דו קענסט מיך ריטשן, איך הייס יונה לונגער פון פלארידע, אין נארט מיאמי ביטש. און קענסט מיך רופן any time, קענסט אויפזוכן מיין נומבער, ס'איז גרינג צו טרעפן, און ס'איז דא פארשידענע עסקנים וואס קענען פון דעם אויכעט, ס'איז דא א עסקן אין וויליאמסבורג ער הייסט יואלי דייטש, און ער האט מיך געפושט אהער צו קומען דא, ער האט אין בארא פארק האט ער א urgent care, און ער האט אויך געמאכט אסאך research, איך זאג ענק אז ווער ס'וויל קומען פיל גוט דא, נאר ס'איז דא א כשר'ע רעסטאראנט וואס איז about א מייל אוועק פון דא. און ס'איז דא א כשר, ס'איז דא א חבד בערך אויך א מייל אוועק פון דא. מ'דארף זיך רעכענען אז מ'דארף מיטברענגען עפעס פאר כשרות אוודאי, but זיי געבן דא, זיי שטעלן צו פארשידענע זאכן וואס זענען פאר כשר טאמער דארף מען. Once דו מאכסט די surgery גייסטו נישט קענען עסן בכלל חוץ פון liquid, און די liquid קען מען עסן און מ'קען עס טרינקען וואס איז כשר. די מענטש וואס קומט מיט מיט דיר, אזוי איך מיט דיר קומט מיין זון, האב איך אים מיט מוז ברענגען אביסל עסן, so דאס דארף מען אינזין האבן, און איך האלט אז ווער ס'קומט זאל האבן א רפואה, און איך האלט אז ס'איז א וויכטיגע זאך אריינצוקוקן אין דעם. הצלחה רבה. הצלחה רבה ווער ס'קומט, און איך האלט אז עסט דיך טוישן דיין לעבן די מינוט דו קומסט אריבער. און דאקטאר ארטיז איז, איך קען דיר זאגן, דער מענטש ווייסט וואס ער רעדט. נישט נאר ער ווייסט וואס ער רעדט, ער האט, ער לערנט אויס אנדערע וואס טוען די surgeries, און און די מעלה פון דעם איז אז ער טוט עס מיט א passion, ער טוט בערך זעקס patients א טאג, און ער טוט עס אלעס מיט א passion, ער לערנט אויס וויאזוי צו פארלירן די וואג, וואס צו טון, וויאזוי צו גיין, און ער לאזט דיך נישט סתם אזוי, ביסט אריינגעקומען ביסט ארויסגעגאנגען. און די מעשה וואס מענטשן זאגן אז מ'קומט קיין מעקסיקא און איך דארף לאכן פון דעם אז מ'פארלירט א kidney אדער א liver אדער אנדערע זאכן, ס'איז שטותים. ס'איז נישט דא אזא זאך. ס'איז נישט דא אזא זאך ווייל ס'גייט אריין מיט א microscopic מיט א קליינע זאך וואס איז 16 אדער אדער 20 gauge, מ'קען נישט ארויסנעמען. וויאזוי קענסטו ארויססאקן א צווייטע liver מיט א kidney? So טאמער האסטו א פראבלעם מיט א question, יעצט קענסט מיך רופן און א רפואה שלימה און איך האלט עס איז enjoying. כל טוב. הצלחה. איך האב געזיין זייער נערוועז ווען איך האב דא געקומען, און און ס'איז גארנישט צו זיין נערוועז פון, יעדער דא איז זייער זייער professional און זיי ווייסן וואס זיי טוען, און און איך האב גארנישט צו זארגן, דו האסט גארנישט צו זארגן און אלעס גייט זיין במצליח. Very good. That you can be. Become the person you are inside. Just stand out, don't run and hide. Today could be the day that sets you free. We're here to help. We are OCC. We're here to help. We are OCC.